Sinal bwsa rokno. Sobo Reang bwrwi no rape khainai phaidi ang loge o Reang bwrwi rok no jekhe bo se rape khailainai tini tamani Jamatia rok no mang ba rape khai hi hwn. Bui aswk dunia o kwbangma rape khai tongnai rok khe chwng bo tini rape khainai ni Reang bwrwi ma naituk rape khainai sinal bwsa rok no. Jamatia rok chini bru ni saka o kmani bapanda o aswk khiye chini bru bru rok no nang nai choriya wngphi tong hiye ang ma seri phio. Aro boya boro chini bru kla tongnai rok Omorpur o tongnai rok ba yakgo sumaya de. Jamatia bwrwi no ba rape khe maya de romye. Tini Jamatia bai khe nang hamma olaimi hiye khaba ha khalaiye mamla khalaima nang asu buai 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 wng satomo tak pho de nang mamla ha pai tongkho. Srai srai khe santha hinkhe. Ano bai boro siri ni msugo. Khajang ta dubuk song haino hai lamsong nokno kwtal video o. O video nok nukkhna je rape khlai laimani twi Jamatia tei Reang rokni bisingo je kok banglaimani nasel laimani nukjakha, abono nugwi belai khe uanamasingcha khlaikha. Tang hinkhe rape khlainaino majra riya karwi nijera nijera kok banglai le tamle khainai ba? Rape khainaino se kwrak majra rinani nang ble. Hinkhe se solution ba wng ble. Nwng rape wngwi paikha, tabuk nijera nijera kok banglai tamlai khaisinai. Baksa ba saka Jamatia rok khe saka Reang bwrwi rokno nai rape khlainani tabuk. Hinkhe Reang rok khe saka Jamatia bwrwi rokno nai rape khlainani. Abono nugwi Doctor Kaham Nuk Jamatia bo belai khe kha khamjagwi bo bini opinion no share khaikha. Nai naidi norok tamo saka bo khwnai naidi norok. Khulumbaikha jotono takhuk bukhuk rokno. Social media o nukmani, kaisa jaga o ompi digi bwrwi rok romphrejakha baksa chwla rok bai hi. Omno nugwi swnai khe bwkha tongthokliya, kha bo thwiyo, kha bo riyogo. Chwng chwrai phuruni simino nugwi phaio chini bukung barani society o chwng chwla bwrwi khoroksa tei khoroksano borom rwlaiwi, pukri bo thangsano tukuklai phaio, chwrai de wng, sikla sikli de wng, kaijak, borjak, okra chakra, jotono pukri kaisa o jotoni bwskango no tukugwi phailaijao. Hangrai noksa rogo bo chwrai phuruni simino chwla bwrwi thansa khe tongwi, maimi sunglaiwi, hor ailaiwi hangrai palailaijao. Waisa khe se uansuk maya je chini society o bo chwla rok bwrwi rokno hai khe romphrenai salsa hin. Khoroksa tei khoroksano mokol haya bai naimani se kwrwi, aswk hai khe tongmani chini society, bahai khe aswk society haya wngwi pailang. Para, alka parani borok baisa se malaila hwnkhe kuno jaga o bui nijeni bwsajwk rokno loge rwi rohoro. Bono nirok thangkha ba chini para o kisa nokha rwi kwlang thanglaijadi, aswk khe bisas chalaijao. Bwswi tini ni salo khoroksa tei khoroksa siniyano to bad sirori, sinijakno sa se bisas chalai maliya. Aswk hai condition o chini society tabuk sok phaijak. Aswk khe romphre laimani, sokphre laimani, mela hwnkhe bo thanglai sinai, aro bo romphre lai sinai. Je kuno kaisa utsob wngna hwnkhe si aro se thangwi thangwi hai khe romphre laimani chwng nugwi tongo. Omo chini Tiprasa society o phatarni o haya sok phaimani no chwng jotono pal baksa khe ma kasolai sinai. Bahai khe o tongmungni chwng yogwi phaimanai bono ma saktharlai sinai. Hwnkhe o tongmung hayani loge loge tei kaisa tongmung haya je bo bai baksano haya, bo hwnkhe community wise, dopha wise omo khlailaimani je i Jamatia bwrwino Debbarma chwla rok romphre laha phu, Debbarma bwrwino Jamatia chwla rok romphre laha phu, Reang bwrwino Debbarma chwla rok romphre laha phu, Debbarma bwrwino Reang chwla rok romphre laha, omtwi hai khe community wise salaimani omno swnai pharwi chaya hai se. Baksa bwrwino soitan chwla rok romphre laha, omo se chwng sawani nangnai. O soitan chwla rok naitugwi borokno sasti mawani nangnai hai se. Oro community wise salaiwi, community bai tei kaisa community no haya uansuk rwui kha kheilaiwi, oro khe to chini somaj biyang de thangsinai ba. Na romphre laimani komi laisinai, ulta khoroksa tei khoroksano naisre laimani si phwrwngmani kwlaio. Buchijak, suchijak rok to buchio omo haiya hin. Hai phano langphang chwrai rok, sikla sopre sakpre chwrai rok no omtwi hai khe salang khe borok swnai bwkha haya uansugwi paio. Je o hai ma Debbarma rok Jamatia rok no romphre la, phaidi chwngbo Debbarma rok no romphre lai sinai. Reang rok romphre la, phaidi Reang rok no. Hai khe je uansuk laimani phainai, omno chwng ma kasunai. Haini bagwi public representative rok, political leadership o tongnai rok, jara media bai kok salaio, jokhon statement rwo, nirok omtwi hai khe koijao, hai khe kuno somoi ta salaijadi. Bwrwino, khoroksa bwrwino, kwnwi bwrwino, Baksa soitan chwrai rok romphre laha, o soitan chwrai rokno chwng chini somajni bad ma khlainai, romwi borokno punishment ma rwnai. Omono no chwng chini statement wngnani bata. Hinkhe aswk chwla bai bwrwi borom rwlaiwi torlaimani chini society o bwrwi rokno bo belai khe rights tongo. Nogo de wng, mane sompotti kwbangma baglai thani rogo bo joto jaga no bwrwi rokni odhikar chini society o tongo. Hinkhe omo hai jaga o chwla bai bwrwi khaklaiya kwrwi chini society o. Chwla bai bwrwi khoroksa tei khoroksa no borom rwlaiwi torlaimani society o. Tini o romphre laimani tongmung swnai khe chaliya. Chini chwrai khonai sikla sikli rokno chwng ma bujoknai je omo twi hai haya chini somajni, jate chwng kariwi roi rok manai jat. Omono chwng ma sakhlainai se. Swkno koinai, community wise, bo Jamatia phu, bo Debbarma phu, bo Rupini phu, bo hai phu, bo sai phu hin salaiyawi chwng bahai khe chini society no development khlainai, hayani yok manai. Sudu romphre laimani ya, drugs ba aswk kubuljak jotono, drugs kubul laio, drugs ni bagwi khok laio, omo laio, phal laio, borok no romphre laiya ni besi ko. Hinkhe phung pari aswk mwnak mang tongmani bo, borok community wise salai tei mwnak ta khlai bai sidi, chwng jotono sinimung kaisa si. Hinkhe o kaisa sinimung bo baksa ba soitan tongnai, baksa kaham tongnai. Hinkhe o soitan rok jara romphrenai, jara drugs chanai bahai mane borokno chwng bahai khe phwrwngwi na mano je chayano punishment ma rwnai, bo twi hai khe chini society no bahai khe teisa mwthang lai mano, bono no chwng sak thar thai.